Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pramuka. Perkenalkan, nama saya Laili Muhamidah dari Instruktur Muda SMP Negeri 1 Jatipura. Di sini saya akan membuat sebuah vlog tentang cara mencuci tangan yang benar dan etika batuk dan bersin. Karena mencuci tangan dengan benar dapat benar-benar membunuh kuman yang menempel pada tangan kita. Mencuci tangan juga salah satu tindakan yang mudah dan murah untuk mencegah penyebaran penyakit seperti COVID-19 yang sedang menjadi pandemi di dunia. Mencuci tangan umumnya dilakukan saat sebelum makan, sebelum dan sesudah menyentuh orang sakit, sebelum batuk dan bersin, setelah mengganti popok atau pembalut, setelah menyentuh hewan atau kotoran hewan, dan sesudah pulang dari luar rumah. Peneliti dari University of Bristol Inggris meneliti bahwa rata-rata bersin atau batuk melepaskan sekitar 100.000 kuman dari dalam tubuh dan menular ke udara dengan kecepatan hingga 160 km per jam. Kuman tersebut dapat terhirup oleh orang lain atau menempel pada benda. Oleh karena itu, kita harus menerapkan etika batuk dan bersin agar tidak menularkan penyakit pada orang lain. Cuci tangan dengan benar dan menerapkan etika batuk dan bersin agar terhindar dari penyakit. Sekian video dari saya, maaf apabila ada salah kata, semoga bisa menambah ilmu dan pengetahuan kakak-kakak semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.